Халыктың осталыгы буындан буынга күсә килә. Олатайдардан атайдарға, атайдардан улдарына, өләсәйдәреннән әсәйдәргә, әсәйдәреннән кызларына күсә килә. Хатын-кызлар үзләре өчен зиннәтле киемдәрдә ынйы мәрйен тедеп, сәйлән менән сигеп, гәрәбә кытай, кортбаш кабырсак, көмеш тәңкәләр тагып шул тиклем зауык менән эшләгән, уларның күңел нуры кушылып бидәлгән кәләпүш, кашмау, сәсмау, әлмидеү, хакал, иңбаш аша киелгән әмәйҙек, дәүәт кеүек киемдәре донъя халкын һоҡландыра. Ошо осталык Әбйәлил хатын-ҡыҙҙарында әле лә һаҡлана һәм йәштәргә күсә килә. Бындай һөнәргә уларҙы мәктәптәрҙә өйрәтәләр. Әбйәлил мәктәптәрендә ҡул эштәренә ныҡ иғтибар бирелә. Ҡул эштәре һөнәр генә түгел. Ҡул эштәре матурлык, гүзәллек тәрбиәһе ул. Эште башлар алдынан иң алда нимә эшләреңде уйларға кәрәк. Стенаға өлөсен келәм ул, я булмаһа мендәрме, я булмаһа ултырғысҡа япмамы. Бына шуға ҡарап туҡыманың ҙурлығы билдәләнә. Шунан һуң эре күҙәнәкле киндер туҡыманы ағас киргәгә беркетеп ҡуялар. Уға эшләнәсәк келәмдең һүрәте төшөрөлә. Әгәр ҙә ул ҙур булһа, ярҙамға оҫта һүрәт төшөрөүсене саҡырырға мөмкин. Мәктәптәрҙә рәсем уҡытыусыларынан ярҙам һорарға була. Эскиз эшләгәндән һуң ниндәй төҫтәр менән эшләйәсәгеңде билдәләргә кәрәк. Ҡағыҙҙа төҫлө һүрәтен эшләп ҡарарға ла мөмкин. Төҫтәрҙе һайлағанда келәмдең алыҫтан нисек күренәсәген күҙ уңында тоторға кәрәк. Ҡайһы бер осраҡтарҙа бына мәҫәлән ҡыҙыл, һары, аҡ төҫтәрҙе бергә ҡушҡанда улар алыҫтан ҡыҙғылт һары тап кеүек күренергә мөмкин. Шунан һуң тағы ла ауыр һәм еңел төҫтәрҙе иғтибарға алырға кәрәк. Һүрәт төшөргәндә ауыр төҫтәр улар һәр ваҡыт аҫта урынлашырға тейеш. Ғөмүмән, төҫтәр һайлау буйынса кәңәш бирмәйҙәр. Уны һәр бер кеше үҙенең йөрәге аша үткәреп, үҙе теләгән төҫтәрҙе һайлап алып, эшләй белергә тейеш. Иң оҫта һүрәт төшөрөүсе, әлбиттә, тәбиғәт. Беҙ тәбиғәттең төҫтәрен һайлап ала белергә, унан өйрәнергә тейешбеҙ. Элегерәк, бына беҙ өбөрөлө келәмдә эшләү менән мауығып киттек инде. Элегерәк уларҙы эшләмәгәндәр, элек буй-буй келәмдәр эшләгәндәр. Өбөрөлө келәмде махсус энәләр ярҙамында эшләйҙәр. Улар элегерәк һатыуҙа ла булғандар, хәҙер ни өсөндөр улар юғалып торалар. Ләкин бының менән һатыуҙа юҡ дип туҡтап ҡалырға ярамай, уларҙы эшләп тә алырға мөмкин. Бына мәҫәлән эшләнгән. Әлбиттә, был йыуаныраҡ ептәр менән эшләү өсөн махсус энә. Шулай уҡ, әгәр ҙә эшләтеп тә алырға мөмкинселек булмаһа, ул ваҡытта ла ҡайғырырға ярамай. Бына дауаханаларҙан, я булмаһа мал табиптарынан энәләр алып, шуларҙы ла ҡулланырға мөмкин. Тик уларҙың бына осонда тағын да өҫтәп күҙ тишергә кәрәк. Епте көпшә аша үткәреп, энәнең күҙенән индереп ҡуябыҙ һәм энәнең ҡыялатып ҡырҡылған яғы һәр ваҡыт өҫтә йөрөргә тейеш. Һул ҡул менән ярҙам итеп торорға мөмкин бына тартҡанда. Өбөрөнөң бейеклеге энәнең оҙонлоғона бәйләнгән. Бына ошо энә ни тиклем оҙонораҡ булһа, өбөрө шул тиклем бейегерәк була. Бына ошо махсус энәләрҙә уларҙың сикләү дүңгәләктәре була. Әгәр ҙә беҙ уны өбөрөн оҙонораҡ итергә теләйбеҙ икән, дүңгәләкте ысҡындырып алабыҙ. Ни тиклем күберәк ысҡындырһаҡ, шул тиклем өбөрө оҙонораҡ була инде.
Башкорт хатын-кызлары борын-борындан балас келәм хугуга оста булган. Асалы балас айыру санык таралган. Баласты тирмәләрдә ер идәнгә, ә кышын урындыкка яялар. Уны түшәк урынына йөртелгән кәйездең йөз ягына тегәләр. Һәр гаилә үзе өчен төрле зурлыкта, төрле төстә балас хугып алган. Баластың нисек хугылуына карап, хатын-кызның уңганлыгын билдәләгәндер. Буялган йөн тукымының буй ебен аралаштыру да, аркау ебенең төсен хайлай белү дә хатын-кызның нескә зауыгына бәйле булган. Бер карауга ябай гына күренгән, әмма ис китмәле нескә иҗат талап иткән баластар йорт каралтыга матурлык өстәү генә түгел, осталыктың кыйммәтле мирасы булып та аклана.
Агасты биҙәкләп һырлау башҡорттарҙа киң таралған. Сөнки улар көнкүрештә тотонған һәр нәмәне биҙәкләгәндәр, матурлағандар. Ҡымыҙ ижаулары, туҫтаҡтар, шәмдәлдәр айырыуса зауыҡлы эшләнгән. Атай-олатайҙарҙан ҡалған ғәжәп һөнәрҙе, оҫталыҡты юғалтмай һаҡлау, мәктәптәргә дәрес итеп индереү һәм үҫмерҙәргә өйрәтеү киләсәк өсөн үтә лә изге эш. Ағасҡа һырлап биҙәк һалыу эше менән хатта ҡыҙҙар ҙа ҡыҙыҡһына. Был эштәр менән ағастан юнып төрлө хайвандар, ҡош-ҡорттарҙың һүрәттәрен эшләү 80-нче йылдан минең башланып китте. 82-нче йылға хәҙәр мин балаларҙы ағастан көйҙөрөп эшләргә өйрәттем. Тоже бәләкәй саҡтан бик яраттым ағастан төрлө әйберҙәр эшләп, көйҙөрөп эшләүгә. Шуның өсөн ошо һөнәргә балаларҙы ла бер үк ваҡытта эшләргә өйрәттем. Хәҙер балаларҙы тоже юнып ағастан төрлө ҡоштар, хайвандар эшләргә өйрәтәм. Быға бигерәк тә бөтә ағастарҙан да эшләп була. Бигерәк тә юныу өсөн йомшаҡ, ярылып бармаһын өсөн юка ағасы ҡулланырға кәрәк. Юка ағасы ул юнуға еңел була. Икенсе яҡтан ул үҙенең матурлы яғынан, аҡ яғынан кешене йәлеп итеп тора. Ҡоштарҙы эшләү өсөн йәки хайвандарҙың фиғылдарын эшләү өсөн иң беренсе уйлап ҡағыҙға һүрәтен эшләп алырға кәрәк. Аның ниндәй торошта торғоҙорға уйлайһыңмы, ятҡырып эшләйһеңме, или йүгереп барған иттереп эшләйһеңме, шуны ҡағыҙға һыҙып алаң. Әгәр ҙә уйлай белһәң, ағасты юнып алаң да, ағасҡа ҡәләм менән төшөрөп алаң да, шунан юнғыстап эшләй башлайһың да. Балта ҡулланабыҙ, бысҡы ҡулланабыҙ. И бысаҡтар төрлө размерҙағы, төрлө төҫтәге бысаҡтар ярҙамында эшләй алабыҙ. Инструменттар ярҙамында матурлап, уже ниндәй аның эске
тұрыштарын билдәләргә теләйһең, атлап барганмы, тұрып барганмы, иленсегерәк ынтылышкып, моны ошо формала китереп сараһың. Шунан һуң кагыз менән, наждак кагызы менән матур итеп ешарга кирәк. Шунан һуң йөнен эшләргә кирәк. Менә йөндәрен эшләп куйганмын монда. Чөнки хайвандарның йөндәрен эшләмәһәң, ул бик ялтыратып кына эшләһәң, бик үзе ялеп итеп бармай. Чөнки ул табигатьтәге ысым барлыгын хәтерләтеп эшләмәгәс, аны яхшы итеп эшләнелгән эш дип әйтеп булмай. Ул сама моны эшләгән вакытта аны үзеңде ялканса эшләргә ярамай. Чөнки әйберде ялканса эшләһәң, ул уже аның эшләү сыйфаттары түбән була. Yerine yetkirip bulmay. Şunun için аны бик ялкып үзеңде саманан артыграк көчләп эшләргә ярамай. Аны уйлап кына эске турыштардан үзеңдән эс фикерләреңне агаска бирә белү иң һәйбәт ысулларның бере булып тора. Эшләгәндә моны тиз-тиз генә эшләп булмай, озак эшләргә туры килә. Аны сәгатьләр ханына тоже әйләндереп әйтеп булмай. Чөнки эште башлагас, ысын турышына yetkirip, алып барып сыгарып, ысын ул янлы формасында иттереп эшләп бетереп куярга кирәк. Бул кешегә эске аның тойгыһын, яки аның дәртен арттыра, үзенә ниндәйдер алга ынтылыш бирә. Табигатьте һөйү, табигатьте ярату бул эшләгән кешенең эске фикерләре ошо үзенең эшләгән эше аша күрһәтеп була инде. Ярым күсмә тормыш алып барган башкорт халкы тирмәне йөртү өчен еңел, тизне курып кую өчен уңайлы итеп эшләү осталыгына өлгешкән. Тирмә канаттары тогаракка уктар ярдәмендә ныгытылган һәм бер таюгыт курылган. Тирмәнең зурлыгы канаттар исәбенә карап йөртелгән. 8 канатлы, 12 канатлы, 16 канатлы тирмәләр булган. Киез эссе көндәрдә халкынлык тотка, көндәр һавына башлаган мәлдә йылылык тоткан. Ямыр үткәрмәгән. Тирмә өчен киез махсус рәвештә тыгыз итеп басылган. Тирмәләр уңайлы гына түгел, күрер күзгә күркәм дә була. Өфө калаһы урамнарына курылган тирмәләр баш калабызга үзенчәлекле матурлык өстәй. Ağolumdan kızlar, ilim, hudar, ilim, kızlar,